Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu ina. Guarni minggu ta sadarion ima minggu Septuagesima. 70 hari andorang so haheheon. Doho topik Jahobado pakirumota. Marende mahita sian buku ende nomor 4 ayat sada sampai tulu. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapa langit dohot tanoon. Amin. Songonondo didot Tuhan Yesus, Roma hamu tu ahu, hamu akan naluja jalan nasorat, hupaso nang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu ma sian ahu,
aina lambok doahu, jala naserep maroha, asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasintong, namandondangi ganup jolma na diportibion. Sondakon ma bohim tuhami, jala parbadiai ma rohanami, asa hutanda hami dalan hangoluan marhite siani. Saya rajai mahami, asa unang manimbil hami sian dalan nasintongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami, marhapor siaun tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 120 sada, ayat sada dohot tolu. Patik ni debata di minggu sadarion, ima sian patik parjulo dohot lapatanna. Ahu do jauh pada debatam, nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatan ni ondo, ikon umbiar rohata, jala humolong, jala umpos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong rap manggido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, maulahon na hombar tu patimi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 424 ayat 2 dohot 4.
topotima dosata di adopan itu hata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujo hami dogo armudna badiai alana targokot hami marningot dosa nami. Semarasi roha mahomi dahami on. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabe jolma alani hami. Namate jalan hehe sia namate, nama naik tu banua ginjang doho, mangundihon hami. Asi maroham di hami, sepatok toma di hami roha hamoleateon tuho. O tundi parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni rohami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni asin roha, say unang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak dohot tondi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Roma hamu tu ahu, asa mangulu tundimuna, nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasumba, gabi songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Marende hita siang buku ende nomor 140 sia ayat 2 dohot tolu.
Epistel di hari Minggu on di enet sian Kolose sada ayat 24 saha rodi ayat 20 sia tajahama marsikat soring. Las dorohaku nuaing di akah hapor suhoku nahumokop hamu. Jala marhite sian dagiku hugohi nahurang dope di aka natinaon ni Kristus humokop dagingna ima huriai. Ima hahomion nabuni na jolo sian mula ni mulana mar sundut-sundut alai nuaing dipapatar do tu aka nabadiana. Ibanado hubaritawan hami, hupa ingot jala hua cari hami, nasa jolma di nasa habisuhon, laho pajonjong ganup jolma, rimpas di bagasan Kristus. Ima sahatna, martua do akan natumangi hon hatani debata jalan ompiopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 247 ayat 3 sampai 4. Tahati dakon maha porsiatai, songona hinati dakon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsia di bata jahuba, ido ama pargoko naso hatu dosan, na tumapalangit dohotan. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak di bata jahuba nasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian senton di parbadia andorang sohabuhan ido tuhata na tumawad na bernit di panghumanis latus na mata terpajal doi ibana di hau pinasilang na tua tubanua turu dung ditanom na mula mangulu dari patuluhon na manaik tu surgo lau hundun siamu debata jahoba amanai pergogo nasu atu dosani disima ibana
pai mamula sugut tu tanoon, mangu humihala na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditondi pada badia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot diasani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema kur inahana langsung maanon kur ama partukuan.
Tingting namasa di Huriata di Mingguon 16 Februari 2025 na perjolo dana nasorang di basa-basa hotu hatta do sadadak nanak boru di keluarga Herbin P. Simajutak inang boru manurung na di hari Jumat 7 Februari 2025 maringanan di Prima Residen B RT 12 RW 05 Blok Sere Cibubur Wik 10 na paduahon ruas nataba jok kamu amang sila lahir keluarga tajalo do gabi ruas ni Huriata ima keluarga Raples silalahi inang Jane Raini Boru Sigalingging rap dot sada yanak kona sida boru narosian HKBP Citra Indah Jonggol Resort Citra Indah Jonggol inganan sida di Perum Grand Mekarsari, Klaster Hekleberry, Blok H3 nomor 40 Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Wik 10 Sada, Napatuluhon, Kudul Mahamu Amang. Majakon gabi ruas nagok, sadarion di Patupa Huria do pajakonon gabi ruas nagok tu Antonius Abbarita,
Inganan da sida di Jalan Jambore Raya nomor 10 Sada, Kelurahan Cibubur, Walu. Laos di Patupa do makatidakon haporsian khusus di parminggua pukul 10 WIB. Napaupaton na naing marbagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagason ma Joseph Julius Saroha Aritonang STRPL, anak ni Amang Insinyur Ganda Aritonang Nahinan, tubuh ni Inata, Inang Tianggur Aburu Sihaloho, ruas ni GPIB Jemaat Agape Cibubur, Sian Huta Jalan Nangka, nomor 54, Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Dohot Orwana, Kristini Diana Puspita Buru Sinurat SM, Buru ni Amang Situa Daniel Hisar Hotman Sinurat SPD, tubuh ni Inang Ruida Buru Siregar SPD Nahinan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Abdul Rahman nomor 34, Kelurahan Cibubur, Wik 10. Pamasu-masuot di Patupa hari Sabtu 22 Februari 2025 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 8 WIB. Napalimahon Dewan Koinonia, remaja dohot Naposobulung. Hari Sabtu 22 Februari 2025, Patupaun ni Naposobulung ni Huriat tado pertanyaan bona tahun, maringanan di GSM Gloria Lantesada, masuk pukul 10 WIB. Napaunopon Dewan Diakoni Seksi Sosial tabuang maditangyangta akaruas ni Huria na di bagasan parsahiton songan nang tarsurat di tingtingta na mangihut pelayanan komisi kasih hari Rabu 10 Februari 2025 Patupaun ni Huria do pelayanan komisi kasih sigaduk bulan dimulai pukul 10 WIB, maringanan di GSM Lantesada, napapituhon bona tahun WIB. Di Patupa Huria do pertanyaan bona tahun WIB 10 hari Senin 17 Februari 2025 masuk pukul 10 siang WIB, maringanan di GSM Gloria Lantesada. WIB 4 hari Selasa 10 Februari 2025 masuk pukul 10.30 maringanan di GSM Gloria Lantesada. WIB 10 Sada Rabu 10 Februari 2025 masuk pukul 10.00 maringanan di GSM Gloria Lantesada. Napawaluhon Distrik 8 DKI Jakarta. Hari Selasa 10 Februari 2025 Patupaun di Distrik 8 DKI Jakarta do ibadah bona tahun dohot launching orientasi pelayanan HKBP tahun transformasi HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dimulai pukul 10 WIB, maringanan di Sopobolon Sopo Marpikir HKBP borhak dapat ditata dohot punguan inahanna ni Huriatta maddohoti ulauni. Napasiahon panitia pembangunan HKBP Resort Cibubur periode 2025-2027 hari Minggu 23 Februari 2025 di parminggua pukul 7 WIB Patupaun ni Huria do pelantikan panitia pembangunan HKBP Resort Cibubur periode 2025-2027. Napasapuluhan mutasi Padita. Minggu 27 Februari 2025 di parminggua pukul 10. Patupaun ni Huria do pabor hatol Padita Krispandoli Harahap MTH tupak kubasion day baru tu HKBP Resort Dolok Sanggul Kota Distrik Tolu Hubang dohot paujakkon Padita ampilas mangatas Aritonang MTH gabi Padita fungsional di Huriatta laos Patupaut adu acara ramatama bisa sambut dung sidung parmingguan di GSM Gloria na mangihut hari Minggu 27 Februari 2025 Pak Pumutupak Dehita di tolu hali parmingguan di bagas amplop tu Padita Krispandoli Harahap MTH dohot keluarga songon hamolitiota ni Huria di pakubasion nasida saling makubasi di HKBP Resort Cibubur tapasahat ngai sian las ni rohatta napa 10 sadahon par guru malua tahun ajaran 2024-2025
dohot permingguan Ipsus. Domu tu acara power haton dohot pangujakonon di Padita perguru malua dohot permingguan Ipsus hari Minggu 23 Februari 2025 masohot majolo masuk mamuse songon nasomal di hari Minggu 2 Maret 2025. Sooni ma ting-ting di binggut tasarion akatitik na mangihut boy ma tajaha na tersurat di warta jemaat butima. Tabegema kur sianwek onom.
Marende mahita sen buku ende nomor 120 alu ayat sada dohot selanjutnya. Seraya kita memberikan pilihan sada A dohot sada B.
rame ni debata na sumurung sian salut na roha, iman na mangramoti, pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Alain ngahu persiapan nakin alai buasa gawe guru ya udah. Alai songona jago nakin nak kok tu langgatan nun. Alai tiba-tiba grogi. Dongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Sadarion Minggu Septuagesima marlapatan 70 hari andorang so haheon jala ojahon ni jamita dihita dienet sian buku panurirang Jeremia bidu 17 ayat 12 saat rodi ayat 10 buku panurirang Jeremia bidu 17 ayat 12 saat rodi ayat 10 hujahama tuhita saluhutna pahut hiut hamuma di bagas rohamu. Oe habaksa ni hamuliaon hatimbuon sian mula-mula hajongjongan ni habadion nami. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Saluhut aka na madadikonho. Saluhut aka na madadikonho gabe tarurak. Aka na marbalik sian au ikon tarsurat guarna tutano. Ala tinadikon nasida mual ni aek hanguluan ima Jehovah. Sayhoma pamalu mau ale Jehovah. Asatung malum huhilala. Sayhoma mangarupi au. Asatung dapotan pangrupion au. Aihodo puji-pujiokku. Idama akan asida mandok tuau di dia do hatani Jahobai wa romanian nuaing alai anggoau dang hu sosohon gabe permahan au mangihuton ho jala dang hu halomohon ari namarjeai hodo umbotosa hata naruar sian bibirku patar doi di joloni bohim. Unang tunggabe hasonggoton ho diau hodo haporusokku di ari hasusaan ikon tarurak nian aka namangalele au alai unang tarurak anggo au ikon tarsonggot nasida alai unang tarsonggot anggo au paromatu atas nasida ari hinamago jala silopit dua hapipidom nasidai ido saat nah amang dot dainang adong do sada cerita jadi adong sada ama rotu kota Medan ala iya anak konna nga hasea di kota Medan nga mamora kanido jadi manginap ma di hotel bintang 5 di bain anak naon bapa nai manginap di hotel bintang 5 jadi marsakap ma bapa naon ikon hu kelilingi ma kota Medan mamake becak kan gitu. Jadi
Menginap ma Bapak naon di bintang 5 lantai 8. Di lantai 8 super guarne super presiden suite. Jadi andorang so turun bapaon lao mardalani keliling Medan. Jadi dibereng imana masih jendela tutoru, ay dibereng imana ma godang do berjejer-jejer prosesi pernikahan. Jadi godang do mobil mewah berjejer-jejer, adong Alphard, Mercedes, BMW, masudema aka mobil-mobil mewah dibereng ibana sian gijang. Jadi laus turun ma bapawon dipanggil dijauh imana ma tukang beca kan ini. Di sukun tukang becaon ma di sukun bapawon ma tu tukang beca ise do na kawin itu. Nah mangoli ma. Jadi tukang becaon halak bata daku atusi kan ini. Oh, jadi ditakut bapaon ma jago bah si daku atusion. Mewahian do pernikahan naon. Godang do mobil mewah. Bahebat ma si daku atusion. Kema bapak buat maita keling-keling kota Medan. Saat ma nasida di kota Belawan. Jadi di bereng bapaon ma adong do jabuna balgahin. Mewah. Godang kin mobil mewah na di parkiran jabunai. Di sukun bapaon ma tu tukang beco. Isi dona punasa jabu mewai. Badia lusi tukang becak ma. Dakwa tusi. Bah. Jago do bah si dakwa tusion. Nga mewah perkawinan na. Jabu na pe mewahin. Kan ini. Na jagoan si dakwa tusion. Jadi markeliling-keliling ma asida. Markeliling-keliling. Jadi neng mula nama Musetu Hotel kan. Nga bot nyari. Neng mula ma jadi di bagasan pardalanon adong acara namonding di tarbereng bapau kan merpakaian hitam nusdi kan disukun matu tukang becawan isino namondingi duh ada kuatusi tersonggot ma bapon asiro ada bah baru menikah mora muse ale termonding ya kan ima molodang diatus. Jadi amang dot inang hita sude nadong dison perlu do pangatusion apalagi taringot tu hatani debata. Songon temata di mingguon Jehovah do pakirimota ikon taatusi do ado lapatan ni Jehovah do pakiremot unangan non kan mulai minggu wah khotbana ado nadi pasahat panditai mantap do khotbani sien dia mantap na mekel hami sude bah ido te ado lapatan na tema ni Jehovah do pakiremota dakwatusi bah na huboto molo mekel ngaman tapi kot baina alai di sukun ma ado lapatan na Jehovah do pakiro mota dakwatusi. Jadi hubain ma latar belakang singkat taringot tu terpuk tahun ima buku ni si Jeremia nani surat panurirang Jeremia di Israel Selatan di Yehuda. Jadi latar belakang di surat panurirang Jeremia
bukuon ala bangsa ni Israel nunga berpaling dari Tuhan. Sudah berpaling sian debata bangsa pilihan. Jadi disuruh panurirang Yesaya asa dileon songon ruji-ruji tu bangsa Israel asa mulak tu debata. Jadi bangsa Israel manomba debata gana-ganaan. Jala ditiki bangsoi di dalam tekanan bangsa Babel, halak Yehuda marhaposan tu halak Mesir. Jadi ketika bangsa Yehuda mau hendak diserang oleh bangsa Babel, dan tu debata nasida marhaposan alai tu Mesir mengandalkan kekuatan bangsa asing. Jadi ima dalam nasi Jeremia, panurirang Jeremia menyampaikan firman Tuhan hata ni debata di tengah-tengah bangsa ni Yehuda asa merbalik nasida tu debata. Jadi di dok si Jeremia marjea bawa na marhaposan tu jolma. Molota sambung setu ayat 10 tolu. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel saluhut aka nama di mana dikonho gabe tarurak aka namar balik sian au ikon tarsurat guarna tutano ala tinadikon nasida mual ni aik hangoluan ima Jehovah. Jadi gabe dauma bangsa Yehuda sian mual ni aik hanguluan ni alani parange nasida. Jadi najis bangsa Yehuda di adopan ni debata. Di padauma aka mual ni hanguluan sian nasida. Apa do maksudnya? Jadi molota jaha di buku 5 Musa bindu 20 walu 5 Musa bindu 10 onom didok hona toruho di bagasan huta jala hona toruho di ladang hona toru do ampangmu dohot pangudianmu honatoru parbueni bortianmu dohot parbueni tanomi nang anak posoni lumbum dohot biru-birum honatoru ho laho bongot jala honatoru ho laho ruar ima alani dang ditangihon nasida hata manang suaro ni debata. Jadi ima maksudna dau sian aek hanguluan tidak dapat berkat. Jadi apa yang mereka lakukan jadi terkutuk semuanya. Karejo nasida alai hasilnya kutukan sudi. Manang di dia pe nasida mangula dau sian aek hanguluan. Jadi amang dot kita sautna adong do 2 poin na naing
pasahat tu hamu taringot tu trupuk tahun imat parjolo halak na marhaposan tu jolma tinadikon mual ni aik hanguluan. Jadi maksud ni si Jeremia nian mulak ma bangso itu debata. Bertobatlah mereka supaya tidak terkutuk, supaya tidak jauh air kehidupan dari mereka. Diajak juga bangsa Israel untuk meninggalkan kejahatan-kejahatannya. Saunari masuk mahita tu topik na paduahon songon temata sadarion jahoba do pakir mota. Jadi ngaboi takasta atusi makna jahoba do pakir mota. Berarti na parjolo dang mangulahon ulah naso ni lomohon ni debata jala dang marhaposan tu jolma. Ima awalna. Ale adang do halak Kristen mandok di bagas roana. Alai amang pendeta. Aku sudah rajin marminggu. Rajin tu pungu-punguan. Rajin tu korwik kor ama kor bah rajin mak alai holan na porsuk na hudapot holan si taonon na hudapot bah alai na ngaung ulahon na di lomoni rohani di bata alai bahasa na aciti na hudapot. Tapi kata Tuhan kalau mengikuti dia tidak akan mendapatkan sakit kata. Jadi molot hubon ma tu Yesaya 50 sia ayat sada dohot 2 di dok bah berbahagialah orang na membuat Bibel kan itu. Boido membuka jala boido di stabilo ate amang inang di boido di stabilo molo handphone kan dang boy di stabilo. Alai molo alkitab kan boy ta stabilo kan tatandai. Boido ta jaha-jaha di jabu. Jadi dok emak di Yesaya bidu 50 sia ayat sada dot ayat 2 idama dada nahurang gancang tangan ni Jahoba lahu mangurupi hamu jala dada marhapal pinggolna somar binege akka hajahaton muna tahe sumirang hamu sian debatamuna jala akka dosamuna mangondingi bohina maradopon hamu umbahin so ditangihon ibana hamu. Memang betul kita sudah rajin beribadah setiap minggu. Kita sudah ngikuti persekutuan-persekutuan, tetapi ada pasti hal khusus yang belum selesai kepada Tuhan atas segala dosa-dosa kita. Tangan Tuhan tidak terlalu pendek untuk menolong kita. Pasti ada dosa yang belum selesai. Kita sampaikan kepada Tuhan. Kita akui kepada Tuhan. Sama itu juga dikatakan di dalam Yakobus 5 ayat 16. Doa orang yang beriman, orang yang benar. Kan seperti itu.
didengarkan oleh Tuhan dan mengakui atas segala dosa-dosa. Dan cukup holan tu gereja mengikuti punguan, tetapi harus ada pengakuan. Harus ada pengakuan, aku orang berdosa, Tuhan ampuni aku. Ampuni aku. Dan setelah kita mengakui semua dosa, jangan diulangi lagi. Jadi adong do cerita ini. Jadi adong do ama-ama lagi ya. Lalu tu gereja ibadah di jam 7, dang jam 7, sore jam 6. Alani biasanya ibadah jam 7 do ibadah pagi. Ala adong do kegiatan jadi ibadah jam 7 mak. Jadi istri holan dongan saripena mak na margereja jam 7. Jadi alana adong do kesibukan jam 6 botari mak ibana margereja. Jadi molo gereja jam 6 kan penuh do parjolo nadi pudi kan itu. Penuh gok nadi pudi parjolo. Ai di depan kosong. Kan itu. Jadi hundul mak amaon kan itu. Di bagian na kosong kan itu. Jadi mulak ma nasida tu saya ibadah mulak ma tu jabu. Jadi dibereng hasian nama kan dengan saripena istrina kan bah buasa hasian mina pipimu merah-merah kan songon adong dohonan bekas pastap mina. Songon do cerita hasian mina kan. Jadi kan jam 6 sore botari doa margareja mina. Jadi bah penuma ada di nadi pudi di jolo kosong bahundul mau kan ali adong do perempuan di jolo kud hundul mina mar rok kurang bahan mina na pendean rok na adong hira-hira opat jari masih lutut kan itu. Jadi hundul ma baru-baruan di jolo ni ama tahun kan martangiang mak kan biasa kan kalau di gereja di kita kan martangiang dungi jongjong martangiang jongjong. Jadi pas saya martangiang jongjong mak perempuanon terlipat marok na dipujikan bah. Jadi ama tahun bah ngasalawon kan diperbaiki na dipandegan kan dipature rok nih dipaturun pup bah kan terasa kan bah muruk ma perempuan di pastap ma bah muruk bah buru-buruan kan itu di paulak muse sup di pastap muse lagi bam jadi kanan kiri mah nak pastap. Jadi ima di dok ama tahun tu hasianna ima lanido merah-merah pipiku tatu si do maksudna kan amang dot inang ima molojol ma dang olo mengakui kesalahan songonima adong do musi ceritana ontu akas sunut nauposo don tu akas sunut nauposo apalagi na di kota-kota besar kan Jakarta na mardongan-dongan
unang dipagasu kan itu. Unang hot kali nak berpacaran itu. Di kilometer pertama digas, kilometer kedua digas. Saat tu kilometer papituhon kecelakaan. Di potohamu do kilometer papituhon, unang ho mangalaku. Kecelakaan mak. Kilometer papituhon ima hukum papituhon, hukum papituhon unang ho mangalaku. Gabi terjadi mak kecelakaan. Tek dung mak kan, tek dung masih beruau. Di jauh mak na pasangan natoras na menjauh mak kan, di jauh mak. Disukun mak tu si laki-laki. Kenapa kau lakukan itu? Itulah tulang katanya kan. Itulah tulang. Gak ada maksudku jahat sama borumu. Gak ada maksudku untuk merusak borumu. Tetapi iblis terus menggodaku katanya. Roma buru-burui. Ido bapa tohu nadidok dongakuon. Dan adong maksud nami. Terus nahu jaga-jaga hami salelingon. Alai si bolis do menggoda terus nih kan. Bah. Marbugu mah keluarga sudi. Buah maon. Tindakan selanjutnya unang ma gabi sega rusakna guarni keluarga kan itu. Unang ma gabi sega rusakna guarni keluarga. Buah amat tindakan tahun kan itu. Jadi berinisiatif mak keluarga ni bawa kan mandapoton sintua lingkungan. Asa unang kona RPP dah bah malu maila. Jadi dapoton mak sintua lingkungan na. Amang sintua nami neng pindah do anakku siakangan bah tu dia pindah ido neng tu Sumatera ibana. Nah di Jakarta do tinggalna. Oh, jadi di gereja dia tujuanna. Ai dipilih ibana do gereja aha na tetanggai kan. Di si dipilih ibana asa jonok sian parkerjona sida. Oh itu tah teh emang. Jadi dikeluarhon mak surat pindah asa unang hona RPP. Jadi di jalo mah surat pindah. Aledang pindah kan. Tongdo di Jakarta tinggal. Alai di gereja na asing di pasu-pasu. Gereja na tetangga kan itu. Molo gereja tetangga kan dang satu sih laki. Ai di boto halaki do. Nah sajol mana mangalaku honak dosa do. Di boto nasi da alai. Mereka kan mau bertambah jemaat. Mau jemaatnya banyak, jadi janganlah dulu kan gitu. Jadi diberkatilah. Dan sedileleng mulak musetu gereja asal. Lahir mah seorang mah anak di bereng admin mah kan. Pengisi penginput data kan admin. Molodison kan Pak Joyce kan admin na. Dibereng bah adong na yang salah tanggal nikah beda sama kenapa anaknya lahir tidak sesuai waktu jadi dilapor matu singkua lingkungan dilapor matu pandita jadi dijuma keluarga buasa songonon ado da masa bah memang songonido keadaannya kejadiannya memang prematur do anak walaupun namion seorang
badaung ikon DRPP don mina pandita dohot sintua lingkungan. Alau bersikeras jematon dang salah nami. Sesuai waktu na dohot pernikahan. Jadi merbada mak. Jadi ruasna salon mengelului dongan mak kekuatan. Dilului mak dongan sapunguan na panguan purna kan. Ikon dibela hamudo aubah kan itu. Dilului mak dukungan sian dongan sawik kan. Jadi marbolat-bolat mak gerejai. Jadi sursar ma huriai alani dang seolo mengakui kesalahan. Mana terjadi saat ini? Dibain cara-cara kan? Dibain cara-cara untuk menutupi akan kesalahan. Asa unang dijahasin tua lingkungan RPP hona picang dibain ma cara-cara alai gabi susar ma gabi terbelah-belah ma gerejai karena adong nadeba mendukung piakon gabi potar ma huriai. Imana terjadi terakhir amang inang, kalaupun sudah kita mengakui kesalahan kita di hadapan Tuhan, lalu muncul pertanyaan dalam hati, kenapa ya Tuhan, udah benar aku sudah mengakui dosa aku, kenapa yang sakit juga aku hadapi. Udah baik yang kulakukan diomong-omongi orang aku. Sudah benar yang kulakukan dieje-eje orang aku, dihina-hina orang. Sudah baik yang kulakukan berkelompok orang itu mau menjatuhkan aku. Kenapa begitu Tuhan? Pan sudah benar yang dilakukan. Orang benar bukan berarti tanpa ada menghadapi permasalahan. Kita lihat Yeremia. Tabereng Yeremia panurirang ni debata. Akan na maul do na diadopon ni si Yeremia halak na partigor do si Yeremion alai na acit do na diadopon ni si Yeremia. Begitu juga kita sudah benar, kita sudah mengakui dosa kita kepada Tuhan, tapi tetap ada masalah. Ingat amang inang, mental kekristenan kita bukan mental pengemis, tapi mental pejuang. Mental pejuang, songon si Yeremia. Unang ita talu tu akka hamawolon hapursuhon na adong di portibion. Iman orang Kristen adalah iman orang pejuang. Jadi molorodo hapursuhon tuhita martangiang mahita. Songon si Yeremia martangiang. Angkat tangan kita. Tuhan pegang tangan. Tiup tanganku ale Tuhan. Asa unang madebu au alani hapor suhokku nahu adopol di portio.
yang kita. Pasahat sudah itu debata. Dikatakan tadi kan, bukan karena pendek tangan Tuhan kita tidak menolong kita. Tuhan itu penuh kuasa. Dia pasti melepaskan kita dari segala permasalahan hidup kita. Amin. Tetapi harus berjuang kita menghadapinya. Unang gabe mental pengemis. Oh, hola tangis-tangis do menghadapi. Ima lapatan ni temata di mingguon. Jehovah do pakirmutta. Amin. Martang yang ma kita. Ale Tuhan debata Jehovah para sirohana sumurung na husomba hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Puji-pujian dohot mauliate upasahat rohanami tuho sialani denggani basam nahuilah hami mandongani hami mangaramoti hami di bagasan ngulu hami taralu mobil le Tuhan boi hami marpungu di bagas jorom marhai poson jala naung puji-puji guarmu siala denggan ni basam naung hujalo hami di bagasan ngulu nami ale Tuhan naung hubege naung hutang yokon hami hatam nabadiai ajar-ajari mahami ajari ma rohadot pikiran nami asa huatusi hatam nabadiai boi gabe tukot dina landit boi gabe sulu-sulu dina holom jala sonang hami mandalani ngolu nami di portibion atik pe adong godang tantangan ale Tuhan alai tuhodo hami marparkirim ale Tuhan ditikion di buah kami do sude ruas ni huriam HKBP Cibubur siana med satu nama godang ale Tuhan pasu-pasu masudena terlomi tu aka orang tua nami na lansia hona masu-masu nasida di hatuan nasida mandongani nasida samargugu nasida di hatuan nasida songonina na di bagasan parsikolahon ho matoktong ale Tuhan mengajar-ngajari nasida sa nasida bisu mangulahon parsiajar nasida di parsikolan songoni di dongan nami na mangalului parkerejon homa toktong ale Tuhan mangaleon parkerejon na layak ale Tuhan asa las rohana sida songoni ale Tuhan dongan nami na marulang tahun di mingguon leon ma haipa sontu nasida ale Tuhan asa merlas ni rohana sida lehon ma patupa ma akan na pinarsakap ni rohana sida le Tuhan hirim ni rohana sida le Tuhan asa sianima lam tambah-tambah do haporsion na sida mamuji-muji guarmu na badiai songsongoni ale Tuhan di dongan nami na di bagasan parsahiton ima inang tampu bolon boru hutagalung leksa ce boru simamora inang hutagaol boru pangaribuan amang M Sirait inang sintua RC napitipulu boru Sirait amang FH Harianja Juan J Manik inang Melan F boru Sihombing amang sintua el situmorang ale Tuhan leon matu nasida hama malum sian sahid
Asa tibuna sida malum sien parsahiton. Asa di tikinaing roon oleh Tuhan boi nasida rabdot hami marpungu di bagas corom mamuji guarmu na badiai. Mauliate ma Tuhan sude program na adong di HKBP Cibur pasu-pasu ma oleh Tuhan. Pasu-pasu sude unsur na dong di HKBP on mangaleon roha menyukseskan sudip aka program naung di patupa ni huria ale Tuhan asa siani guarmu lam dipuji-puji sudi akar wasmu mauliate ma Tuhan jaloma tangiang elek-elek nami di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Marende mahita sian buku ende sambil papunguhon pelian. Thank you.
mahita jongjong. Martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua kicang, hodo haroroan ni saluhut, si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na ni lehon mi tuhami, pilihan nami tuho, sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar haseang hami pilihanon, patimbul hon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buahi marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua kicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua kicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon de batama bohina tuho jala asima rohana. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasahon ma damena tu tondim.
Horas selamat hari Minggu.